Оҕо аатын талыы олус эппиэтинэстээх. Манна сыыһа-халты ааттаан кээстэхпитинэ, араас элбэх ыарахаттары, мэһэйдэри көрсүөн сөп оҕо. Кыра эрдэҕинэ наһаа чааста ыалдьар буолуон сөп. Ону таһынан ааттарын истибэт, ааттаатахха аахайбат игин оҕолор эмиэ бааллар эбит. Кэнники быһыыларга наһаа элбэх оҕо аатын уларыталлар. Ону таһынан оттон эмиэ улахан дьоннорбут чуолаан эттэххэ холобура били ийэлэр, аҕалар, эбээлэр, эһээлэр ааттарын илдьэ сылдьар буоллахпытына эмиэ олохпут устатын тухары араас кыһалҕалары, эрэйдэри, мэһэйдэри көрсүөхпүтүн сөп эбит. Ол иһин бу нумерология көмөтүнэн аатталар наһаа үчүгэй, саамай табыгастаах вариант дии санаатым. Оннук курдук холобура бэйэм да ааппын уларыттым, улахан уолум аатын уларыппыппыт, кырачаан уолбун нумерология көмөтүнэн ааттаабытым. Оннуттан бу күннэтэ миэхэ элбэх киһи аатын талларар. Оннуттан бу кырачаан оҕолорго эмиэ аат таларга көмөлөһөбүн. Консультацияны саҕалыам иннинэ эбэһээт хаһыс оҕонуй диэн ыйытабын. Тоҕо диэтэххэ бастакы уочарат дьиэ кэргэни разбордуубун. Манна холобура төрөппүттэри уонна оҕолору, улахан оҕолор холобура баар буоллахтарына эдьиийдэри, убайдары эмиэ разбордаан ыытабын. Разборга буоллаҕына по нумерологии, матрица судьбы диэн методиканы туһанабын уонна хронально-векторная диагностика диэн. Билиһиннэрии разбору бу маннык аудионан ыытабын, онно холобура примерно маннык курдук кэпсиибин. Бу дьиэ кэргэҥҥитин суоттаатым, оҕолорум эмиэ суоттаатым, билигин кылгастык бэйэҕит тускутунан билиһиннэриэм. На ты можно ди, мне удобнее не ты, со мной тоже можно на ты үһү. Кырачаан оҕо туһунан, хаҥа төрөөбүт оҕо туһунан холобура кини төрөөбүт күнүн дьаһалтынан маннык, маннык диирбэр Били наһаа элбэх киһи чахчы кыччык оннук буолуо да, эс тоҕо оннук буолуой игин диэн били хаарбахтааһыннар баар буолааччылар. Ол иһин кэнники бириэмэҕэ куруутун төрөппүттэрин туһунан кэпсээн биэрээччим кылгастык. Туох курдук билиһиннэрии курдук да, чыһыла хайдах дьайыытын көрдөрөр игин курдук. Уонна бииргэ төрөөбүттэрдээх буоллаҕына кинилэр тустарынан эмиэ кылгастык кэпсээн аһардааччым. Тоҕо диэтэххэ, кырачаан оҕо эбэтэр бииргэ төрөөбүттэртэн кимиэхэ эрэ майгынныыр буолуон сөп, эбэтэр төрөппүттэрин курдук эмиэ задачалардаах иһин буолааччы, ол иһин ол ону көрдөрөр кэпсиир курдук. Кырачаан уолбут эдьиийигэр Кираҕа наһаа майгынныыр эбит. Брошь майгынныыр һэ. Предназначениета игин олох үүт-үкчү. Маннык холобура дьиэ кэргэн разборун оҥорбуппун кэнниттэн наһаа үчүгэй отзывтары тутааччым. Холобур, хайдах маннык сөпкө тахсарый, чахчы кырдьык оннук дии, чахчы мин инникпин аһаа диэн чубатик подтверждайдыыллар. Ону таһынан улахан оҕолор тустарынан эмиэ кэпсээтэхпинэ наһаа үчүгэй бу маннык чахчы кини эмиэ оннук, оннук кружокка сылдьар, манныгынан дьарыктанар, спорду сэҥээрэр игин диэн били Чахчы нумерология сөпкө үчүгэй баатык этэр эбит дии диэн итэҕэйэннэр, салҕыы били оҕолорун кытары кырачаан оҕо хайдах характердааҕын кэпсиибин. Аудиобыһаарыы таһынан маннык ПДФ бэлэмнээн ыытабын. Манна оҕо төрөөбүт күнүнэн хайдах характердааҕа, туох күүстээҕэ, туох комплекстардааҕа, ханнык дьарыгынан дьарыктаныан сөбө, ситиһиитигэр туох тириэрдэрий, Хайдах психотиптааҕый, сайыннарарга кинини сөпкө үчүгэй талаанын арыйарга туох көмөлөһөрүй, ону таһынан туох предназначениелаах кэлбитий, туох сыаллаах, иистээх эбитий, олоҕун устатын тухары тугунан дьарыктаныахтааҕый, таарыччы ханнык профессиялар кытары бассалларын ырытан көрөбүт. Маҥнайгы билиһиннэрии аудио-быһаарыы уонна ити текстовай расшифровкалар кэннэ табыгастаах варианнары ыытабын. Эһи бэйэҕит варианнаргытын эмиэ разбордуубут, учуоттуубут баар буоллаҕына. Уонна пожелание холобур сорох дьоннор аҥардас аара букваттан диэхтэр диэччилэр, сорохтор холобура эбэһээт сахалыы эрэ диэччилэр, ну сорохтор нууччалыы да көрүөхтэрин сөп, сахалыы да көрүөхтэрин сөп. То есть учитываем все ваши пожелания. Ол кэннэ сөбүлээбит варианнаргытыгар диагностика оҥоробун. Ол аата бүтэй дорҕооннор, аһаҕас дорҕооннор тугу быһааралларый, хайдах характердаах буоларый, тугу баҕарар буоларый диэн суоттааммыт, кини бу предназначениетыгар, талааныгар, миссиятыгар сөп түбэһэр дуу, суох дуу диэн разбор, анализ оҥороммун, чахчы киниэхэ бассар эбит, эбэтэр суох бассыбат эбит, атын варианы көрдүөххэ диэммин биир аакка кэлиэхпитигэр дылы маннык диагностика оҥорон үлэлэһэбит. Онтон биир аат талбыппытын кэнниттэн итоговые расшифровки оҥорон ыытабын. Манна текстовай быһаарыы. Нууччалыы тылынан суруллубут уонна сахалыы быһаарыылаах бэйэҕит персональнай ссылканан киирэн көрөр видео оҥорон ыытабын. Текстовай быһаарыыга холобура аата, отчествота, аатын, аҕатын аатын уонна араспаанньатын эбэн таһаардахпытына ханнык чыыһыла тахсыбытын, биликкини олоҕор хайдах дьайарын, туох күүс биэрэрин, хайдах сыаллардааҕын, тугу ситиһиэн баҕарарын, төһө увереннай буоларын бу диагностикаттан көрөбүт. Онтон бу маннык видео быһаарыыттан кини төрөөбүт күнэ, ыйа, аата-суола улаатан баран кини олоҕор хайдах дьайарын өйдүүгүт. Уонна бу информацияны кини олоҕун тухары хаһан да уларыйбат актуальнай информациялаах буолар. Онон маннык форматтаах консультация эһиэхэ барсар буоллаҕына суруйаарын.